Ассаламу гӀалайкум, ухӀладерил жамагӀат, тӀад магӀарухъ цӀар бугел, цӀумал рижараб росу, ЦӀоралде, Шамалде щун машгьурал гӀадамаца гӀумру жаниб тӀамураб тӀадегӀанаб мугӀрул ракь. Рокьиги эркенлъиги карант цӀунизе лъалел, цӀа гӀадинал васаца сияз гӀадин цӀунараб. Ассаламу гӀалайкум, ухӀладерил жамагӀат, тӀад магӀарухъ рагӀарал гӀалимзабазул росу. Гьаб кочӀол мухъал рагӀидал, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила, жакъасеб передачаялда дица Лаваши районалъул УхӀли росдал хӀакъалъулъ бицине букӀин. ХӀакъикъаталдаги ухӀлал руго захӀмат хириял, къоккидал цоцае хӀалае ратулел, гъунки бугел, жидерго гӀаданлъиялъул, гӀадамаздехун бугеб бацӀцӀадаб бербалагьиялъул, захӀматалдехун бугеб бергьараб рокьиялъул ва кинал хъулухъал иш гьабулеб бугониги, унго-унгояб рекӀел жаналдалъун гьеб тӀубазабулел, яхӀ-намусалда хӀур хъвазе биччачӀел гӀадамал. Цогидал магӀарулазулго гӀадин, ухӀладерил жамагӀаталъулги аслияб бетӀербахъи буго гӀи-боцӀи хьихьиялдасан, хъапуста гӀезабиялдасан. Бицен буго гьеб росдада цӀар Их абураб рагӀиялдасан бачӀарилан абурабги. Алъул цо точный щиб гьару жо гьечӀо. Алъул цинги абулеб буго, цо магӀарулазул букӀунарищ, цо охолисейин абун цебего хӀалтӀизабулеб букӀараб, цо, ну, гьадин щиб гьабулеб? Ихин абулеб жоха. Ва буго, доб Тимур, 1386 соналда, гьанив Тимурица абулев вуго, гьанив цебе гьаб Расул Магомедовичасул сунда рекъон, гьанир рукӀарал цере даргиналин абун. Даб цебе заманалда даб дин босичӀел чагӀи, исламияб динги босичӀел чагӀи рукӀарал гъол, цинги Тимурица гьанив специальный экспедиционный корпусги битӀун, гьал гьаниса вообще гьазул букӀараб кинабго. Гьазул рукъзал рукӀа, щиб букӀа, кинабго жаниса тӀагӀинарун гьел чагӀиги, вообще гӀемерисел гъурун, цинги рукъзалги рухӀун, цинги гьел чагӀи. Капурзаби нахъе рачахъан. Нахъе рачахъун руго гьаниса. Нахъе рачахъун цинги гьеб мехалъ дагьаб ккун, дагьаб ккун, цинги гьанир рачӀинелъун рукӀун руго доб ШиширикӀ магӀардасан тӀасан, ГӀаймакдерил къварилъухъан, аб чӀобого гьеб бакӀ гьадин тезе бегьилищ? Основной Хундерил дурасан. Хундерил ханасул чагӀи рукӀун вуго гьанир чӀун. ЧӀун. Дал гьадин щиб абулеб умудаз, цин ихдал рачӀун анил. Об росдал цӀар, ихдал рачӀун, охолисайин абун щиб абулеб гьагъаб. Хасало уже гъаб квачарил махалъ уже нахъруссун. Цинги хасса бакӀха, цинги хасса бакӀ гьадин букӀинги букӀун, цинги гъаб щиб гьабулев, хадуб цинги дагьаб ккун, дагьаб ккун, анилго чӀезе лъугьун. Анилго чӀун цинги гьедин абун лъугьараб рос. Ва цо школалда вукӀан дун хӀалтӀулев, ва школалда гьедин цо цӀарарав каравед вукӀун, Хасуратов ХӀажийин абун, гъасул тӀехь вукӀана хасса росдал хӀакъалъулъ хъвараб, ва Хунзахъ районалъул гьаданасда районалдаса гӀадамал гӀи-боцӀи хьихьизе хасало жоги рачӀунел рукӀун ругони. Охолейин абулеб букӀун гьаб тӀоцебехан. Охолейин абураб ихдалилан магӀнаялъул. Ихдал, уни? Гьеб магӀна кколев гъав, цинги Охолин абун гьадин, Охлин бачӀун буго гьалъусе. Райцентралдаса УхӀли росулъ буго 17 километр нухлу. Цебе, ай 1934-абилеб соналде щвезегӀан, УхӀли росу гьоркьобе унаан Буйнакский районалде, гьанже гьеб гьоркьобе уна Лаваши районалде. Росулъ буго гӀага-шагарго 800 цӀараки ва 2100-гӀан чи. Аслияб къагӀидаялъ гьез бетӀербахъи гьабула гӀи-боцӀи хьихьиялдалъун, капуста, картошка, ламадур гӀезабиялдасан. Росулъ буго басрияб букӀанинги школа, администрациялъул мина, культураяб рукъ, ФАП, библиотека ва гьеб гуреб цогидабги. Бицен буго, инкъилаб бахъилалде цересел соназ цӀа рагӀарав тохтур Пироговас тӀоцебе гьениб хӀалтӀизабулилан наркоз кьей. Гьединго 19-абилеб гӀасруялда УхӀладерида аскӀоре ругел росабалъ гӀадамал ва рагӀи данде ккечӀел рачӀунел рукӀун руго УхӀлие шаргӀиял рукӀаниги светскиял рукӀаниги суалазее жаваб щвезелъун. Гьеб хӀужаялъги бихьизабулеб буго УхӀли росулъ цӀаларал гӀалимзабиги ва гӀелмуялда рекъараб гӀамал бугел диниял церехъабиги гӀемер рукӀин. Гьаниб БукӀана лъиял умумул чӀахӀиял гӀалимзабиги лъикӀаб гӀарадлъан Танхалъул росуйилан абун, сверухъ ругел тӀадин гьабуни гьабураб бусурзабазул судги хӀукму хисизабизе кӀолареб, гьабалда гьабураб хӀукму бихьанхъулеб гьединаб. Танхалъул росуйин абулеб росу букӀараб буго. Мехтулинский ханствойилан абураб. Гьаб бакӀалда нижер букӀана лъикӀаб жамагӀат, дида лъалеб мехалъ кӀудиял чагӀи. Гьезул букӀана лъикӀаб гӀадат, кутай гьабулеб кумекги, кутай къварилъи ккарабалда гьоркьор рачӀунел гьабулел. Гьаб сагӀаталъа гьечӀел дамагьа-дамагьал ругел цутатӀи уна ниж гваялин абун рукӀунаан. Цотай кумек гьабулеха, щиб гьабулеб хӀалтӀи гьабулел, къаси гьабулеб бугони, къад гьабулеб бугони, цотай кумек гьабизе унаан, цотай хабаралъе унаан, доб заманалда телевизоралги, доб мехалъ радиобиги, щибго букӀараб доб букӀинлъунан, дур бугеб хабар бицин цотай ракӀелгъиялъе. КӀудияб сордоялъ гьедин унел жамагӀат чагӀи рукӀуна нижер. Нижер ГодикӀанил абун букӀуна, гьаб ГодикӀаниб, гьаб ГодикӀанибсан гӀебеде нижер чӀахӀиял чагӀигун, гӀисинал чагӀи ГодикӀани гьоркьор къалароан. Гьазасго гӀодор кӀин гӀодор кӀунароан. Цересан рикӀкӀасан ани гурун. Цоцал адаб-хӀурмат гьаби. КӀудияз хӀурмат гьаби, адаб гьаби, гьелдасан цӀакъ къиматалда, цӀакъ адабалда рукӀуна. Гьаб сагӀаталъин абуни, гьединаб къимат ва адаб гӀисинасда кӀудиязул гьабулеб гьечӀеб гӀадинаб рагъа-рачари буго. Цо дов аскӀор гӀодор чӀун рукӀуна, аскӀор цоцазда папирос гьарула гӀисинасдаги. Цо адаб гьечӀеб гӀадин буго гьанже бачӀунеб халкъ. Щибаб хӀукуматалъул, щибаб миллаталъул, щибаб росдал букӀуна лъиданиги релълъинчӀеб хасият, хаслъи, мацӀ, тарих ва гӀадатал. Тарих ва гӀадат гьечӀеб росу релълъуна ракӀ гьечӀеб къаркъалаялда. Тарихалъ ва гӀадамаз инсан тӀамула аралъулги бачӀунелъулги пикру гьабизе, умумузул адаб-хӀурмат гьабизе, гьезул букӀараб гӀумру-яшав цебе чӀезабизе ва битӀараб тӀекъалъе къимат кьезе. Кинал гӀадаталха жакъа къоялъги ухӀли цӀунун ругел? Цебе гваялда балаан, гӀемер желъ балаан гвай, квас цамизе балаан гвай, цинги цӀоросра чӀучӀинейила, цинги лал тӀамизейила. Гъол киналго лъугӀана гьанже, гьечӀо гьаб. Цоцазда тӀаде гъоркье ун. ТӀаде гъоркье цере унаан гӀемерал. ГӀемерал рукӀунаан тӀаде, аб телевидениеги букӀинчӀо, цинги цогидаб жоги букӀинчӀо, телефоналги рукӀинчӀо. Цинги цоцатӀе ракӀарун, цинги гӀагарал чагӀазухъе ракӀарун. Цинги гьал кӀудиял чагӀазул харбазухъ гӀинтӀамун, цинги гьединаб годикӀани ракӀарун, гьединаб жо букӀунаан. Я гьанже я годикӀани нагагьги букӀунаро цинги. Гьаб телевизоралда цебе щиб цинги, телефоналъ щиб, гьеб жо букӀунаха. Гьаб цоцазда тӀаде гъоркье гьобол-гьудуллъи букӀун батила цебе? БукӀана, цебе букӀана эб кӀудагъалда. ТӀаде гъоркьеги рачӀунаан цинги гӀемераб гьалбал, батӀа-батӀиял росабалъа гьалбал рукӀунаан. Цинги далги гьалбалги нагагьги гьечӀо. Кинабго телефон тӀувалев гури? Телефоналъ тӀувала цинги. Гьалбалги камуларо, гьалбалги рукӀуна гьезан. Цинги нур рукӀана, дуцибе букӀараб гьечӀоха. ГьитӀинаб махалъ цинги щиб гьабулаан нижеца? Ниж гьитӀинал чагӀи ругеб махалъ гьагъал гьаратӀарулаан нижеца хӀорал. ХӀорал гьаризе гьарун гъура лъедизе ругьунлъулаан. Цинги гъура рукӀана нижер гӀемерал гьабал рукӀана гъура. Цинги гьаб ихъе жо балел, цинги гӀадамал камулароан. Цинги гъура очередалда чӀарал. Цинги гьединаб лал тӀамулел. Гьел гьединаб щиб букӀанаха цебе. Гьанже гъодинаб жо гьечӀоха, я лалалги лъугӀана, цинги гьабалги лъугӀана. Цинги гьанже уже батӀияб, совершенно батӀияб щиб буго, гӀумру буго. Гьанир гьабал цӀорораб махалъ гъуре урмар ун, урмар щиб гьабичӀони доре гӀаймекир ун, гьедин гьеб щиб букӀанаха. Нижер цебе букӀанаха гӀадат, гьеб киназулго бугеб жо букӀана, зурма-къалиядалъун ригьин-цӀай гьабулаанха дамаха. Гьанчи гьаб ислам цӀилъаратӀаса нахъе нижер гьеб зурма-къали бачун гьеб ригьин-цӀайги гьабуларо, исламияб къагӀидаялъ гьабулаха молидги щиб гьабун, нашидалги ахӀун, гьеб хӀисабалдалъун гьабулаха нижеца цо берцинлъиялда. Цо цебе гӀадин цо руччабиги бихьиналги жора-гъорайги гьечӀеб къагӀидаялъ, цодаб цо исламияб къагӀидаялда рекъон гьабулаха нижер гьанчи. Къо бакъинаан, пулаан, кьабулаан, гьеб даб коммунистазул заманаялъ гьеле гьеб къагӀида букӀанаха, дамаха киназулго букӀун батилахъе гьеб зурма къалиги гьадаб гӀадатлъун ине букӀана. Гьанчи нижеца цинги гьел гӀадаталги тӀагӀинарун, цо цодаб берцинлъиялда, цодаб исламияб къагӀидаялда бачун, цодаб хисбас ккезабунаха. ГьечӀоха нижер даб цебе букӀараб гӀадат, уже нижеца къотӀан гьукъана даб, нижер дибирасги гьукъана гьеб, нижецагоги гьукъана, цо берцинлъиялда ине гьедин берцинлъун бачунаха нижеца. Церехун кӀалъаразухъ гӀенеккидал бичӀчӀулеб буго УхӀли росулъги киналниги магӀарулазулго гӀадин цогол гӀадатал рукӀин, амма квеш ккараб жо буго гьел гӀадатал росулъ лъугӀун-тӀагӀун унел рукӀин. ГӀадатал лъугӀизе таниги, ухӀладерица лъугӀизе тун гьечӀо гьобол-гьудул кӀодо гьави, захӀмат бокьи, гьабулеб хӀалтӀулъ, бараб ахӀулъги ухӀлал кидаго рукӀана цересел кьерда. Гучаб улкаялда гӀадин, гьенибги биха-хочун тӀагӀана колхоз-совхоз, амма жиде-жидер магӀишаталда гӀи-боцӀи гӀезаби, хур-хер хӀалтӀизабиялъе ухӀлал лъидасаниги нахъе кколаро. Гьеб гӀи бугоха, аслан гӀан букӀараб гӀи бугоха. ГӀиял чай рукӀар чай ругаб. Ригьахъанасумалъул кӀиго-лъабго, батӀа-батӀияб кьибилалъул кӀуди-кӀуди чӀахӀи-чӀахӀиял гӀиял ругел гӀияда гӀадамалги тараб, цинги доре магӀарди, гӀазул магӀардин абула, хадув ихид магӀарди ун рукӀун риида, хасола гъутаналде ун рукӀун руго. Дир лъимерлъи ана цӀакъ ятималда. Ягъ ятимал. Дир эмен хвана дица 7-8 сон бараб мехалъ. Эбел йикӀана дир дун гьавураб заманалда бусада ккарай тӀокӀай къватӀияхъун яшав гьабизе бажарулари. Эмен дун 7-8, 9-10 сон барав чи дун гьабааса вилълъун, Лавашаб районалъул бакӀ буго дуба ГӀая бакӀилан, ГӀая базарилан бугӀан дамах. Гьагъаб гьамаги бачун, унаан дун гьадаве. Буги щайкибелъ босун цо дама къав, 10-15 кило гьанас жо, пут гьанас гьечӀеб жо босулан дуваса, гьадаб жоги бан, вачӀун рокъов, нета тӀибалин абуланха, тӀиб букӀуна, тӀерщан жо тӀерщазеги гьабун, хенезеги хенун, гьагъаб жо босун унаан дун Парил осулъи, гьелив. Гъарадагъ осулъи бичизе. Гъуба бичулан дица гьагъаб жо, харалъ букӀаниги, хастахъ букӀаниги. Совхозги къанни кӀого, гьаниб щибниги гьедин щибги гьечӀо, аб ракьги буго гьадин абун бекьунха. Совхозалъул ракь букӀараб ракьги цоцазде гьоркьоб бикьизеги бикьун. Дав совхозалда хӀалтӀулел рукӀарал цинги дази пайин абун, цинги 30 сотих ракьалъул гьебги буго, жодорго огородал 50 цинги. Гьаниб лъикӀго щиб букӀанаб капустадул. ТӀоцебе лъикӀго багьаги букӀун, цинги гъолъизегӀан, цинги кумек гьабунал гӀадамазе. Ну, гьаб тӀарамагъсил сонаца уже гъалъул лъикӀго багьаги гӀодоб ккана, цинги гъалъул, цинги цебе букӀараб жо магӀишаталъе кумек гьечӀо. КигӀан бигьаяб гьабизеги бицинеги рагӀу эркенлъи кьураб заман гьаб букӀаниги, гӀемерисел дол цересел гӀелаздаго гӀадин, УхӀладеридаги гьоркьор СССР ракӀалде щвезабулел чагӀи руго. Гьанжего гӀадин гьаб заманалде гъегъ балел чагӀиги камулел гьечӀо. Амма хӀисаб гьабидал, гӀемерисезе кигӀан гьаб заман лъикӀаб бугилан беццаниги, заман-заманалдасан СССР ракӀалде щвезабула. Щайин абуни, щайгурелъул цебе гьанже гӀадин гӀадамал батӀи-батӀиял сортазде рикьун рукӀинчӀо. Бечедазде, мискиназде, язихъазде, цӀакъго ресалда ругезде. Щивасда лъалаан унеб нух. Гьанже лъиданиги лъаларо щиб киб бакӀалде унеб бугебали. Киналго лъугьун руго магӀишаталда бечелъиялда хадур. Дуца кӀиго гӀасру банил айзе гьула, араб гӀасруги, гьаб гӀасруги, дуда бихьана кӀиго батӀи заман. Къимат кьолелъул дуца щибил ай гьаб кӀиго гӀасру кинаб букӀанил толи? ГӀадамас. Валла, дун даб цебе советский власть бугеб мехалъ, доб заманалъго анха нижер основной гӀумруги кинабго воспитание, тарбия кьей кинабщинаб жо доб заманалъ букӀанаха. Цинги гьаб Цо ракӀалда гьечӀебасан тӀаде бачӀараб жо букӀунарищ? Буго алъулги цо лъикӀаб щиб, алъулги буго, ногъо долъулги руго, гӀемераб лъикӀаб жо буго долъулги. Цинги алъулги камуларха цо-цо щиб гьабураб жо. Дуйго кинаб рахъ бокьула? Диго дав рахъ бокьула. Диго дав рахъ бокьула. Рахъалъул нилъеца цо басрияб рехун тун цӀиялде рачӀунеха, цадахъ босула доб заманалъул лъикӀа жал. Дур пикруялда жакъа доб заманалъул лъикӀа рахъал росуйищ гьабуги, яги кин буги? Доб заманалъул лъикӀал рахъал руго гьаниб жеги росулъха. Доб заманалъ цинги лъималаца жодорго эбел-инсул къимат гьаби, цоцазе кумек гьаби. Гьединаб щиб букӀунаха, основном. Мун тарихчи хӀисабалда, ай, таварих, историк хӀисабалда, гьаб росулъ гӀезан цӀех-рех гьуматил гьазул рукӀа-рахъиналъулгиха, кис бачӀара, кире уничагӀияли. Цинги дуй росу бокьилаш гьебго суал кьечӀин бичӀчӀул жо буго. Жакъаси дур бихьи кинавги гьаб росдада сверухъ? Щи гӀолигил тол дуца, щи гӀолечӀил толи? Гьаниб гьанже гьаб цӀияб щиб власть бачӀараб нахъе гьаниб щиб, гьаниб газ щиб гьабуна цинги. Токалъул букӀунаха цоца перебоял, газ, цинги лъин. Гьадаба цебе цохӀо бакӀалда гурони букӀинчӀо лъин щиб босулеб, цинги гьанже гьудуб гохӀил тӀой бан буго, бассейнагил доба тӀаса гьуда бачӀуна. Гьалаб тӀарамагъаси заманалда ал иццал къунел руго. ЦӀадалги рачӀугун гӀемерал иццал къун лъин далъулев вуго. Цинги цӀакъ лъела къалъан цӀакъ гьарзаяб бакӀ букӀана аб, цинги гьанже гьеб жо дагьаб щибго буго. ЛъикӀ гьечӀо. РахӀат хвезабулеб жо гьечӀо, кинабго лъикӀ буго. Цинги кинабго лъикӀ буго, тудаб медицинский рахъалъ нахъ ккун буго ниж. ГьечӀо нормальный фельдшерский, акушерский пункт, гьечӀо садик. Цинги аб цудаб лъин далъун буго росулъ, ракъ далъун буго, жиб-жиб рокъоб букӀараб лъин гьанже через день гурун щолеб гьечӀо. Буго цудаб къварилъи, а так цогидаз данде балагьун батӀаго квеш гьечӀо гьанаб. АлхӀамдулиллагь, щукру гьабулев. Гьалда рецц гьабун рукӀуна нижги хъачӀ хъала. Нижер гӀадамал гуриша, цо росда къо ккараб мехалъ кинав цадахъ вахъуна. Хвел кканиги вахъуна, цӀа кканиги, щиб кканиги нижер халкъ гьункӀун бахъун, цо чи хутӀуларо рокъов гьеб цӀа свинабизе, кумекалъе, гьединаб цӀакъаб халкъ буго. Къо ккараб мехалъ цӀакъал чагӀи ругин. ГӀумруялда жаниб нилъеда гӀемер дандчӀвала кутакалда цӀар рагӀарал гӀадамалъул рахъинчӀониги, гӀадатиял, амма гӀажаибаб берцинаб, гвангъараб, интересаб къисматалъул гӀадамал. Гьел киналго гӀадамал ккола жидее гӀакъилал чӀахӀияздасан тарбияги лъарал, лъай босизе гӀакълуги гӀурал гӀадамал. ЧӀалади гурелъул абулеб, сундулго бетӀер лъай ва тарбия кьей кколилан абун. Жакъа гьеб тарбия-лъай кьей УхӀли росулъ киналниги разияб къагӀидалъ гӀуцӀун гьечӀо. Щайин абуни, гьелъие жаваб дица гуреб, росдал мугӀалимзабаз ва чӀахӀияб гӀелалъ кьезе тела. Жакъа мун вуго учительлъун хӀалтӀарав чи. Цебе лъималазул мун учительлъун хӀалтӀулеб заманалдагиха, жакъаси гӀелалъулги. Гъол лъимал кидаго лъимал руго гъол. Кина батӀалъи бугеб жакъаси лъималда ва цере рукӀарал лъималда мун мугӀалим хӀисабалда? МугӀалим вукӀаниги, кутакалда кӀудияб батӀалъи буго. Дамаха лъимал цӀакъ къимат гьабулаан лъималацаги, лъималазул эбел-инсуцаги, учителасул. Гьанже гьагъал щибаб кодоб гьагъаб къоно камурав чи гьечӀо, гьаб телефон, гьаласан цӀалиги гьечӀо, цӀалилис къимат гьечӀо. Гьеб жо буго гьаниб. Цевейинаб гьаниб кутакалда цӀалулаан, гьаниса цӀалун рахъана гӀезегӀан докторал руго, цин кандидатал руго, лъиятал руго. Гьал ахир заманалда гьаниб цӀализулин чи гьечӀо. Гьедин нанай жо хайбе. Дол цересел ва жакъасел цӀалдохъаби, мун мугӀалимлъун вугелъул. Цо-цояз абула, щибниги хисараб жо гьечӀил, дуца щил гӀел, дол гӀолилалги, жакъасалги. Доб заманалда доб цере цӀалдохъун букӀана кӀудияб лъикӀаб бербалагьи, лъикӀа-лъикӀал цӀалдохъабиги рукӀана. ЦӀалдохъабаца лъай боси, цинги средний букӀа, вокьани высший букӀа учебный заведениялде лъугьине цинги. Доб заманалъ рукӀарал нижер цӀалдохъаби лъугьана цинги, Московский университет лъугьана цинги, гьаб школа лъугӀарал лъималха. Цинги доб технический университет Баумана даб лъугьана, Москвалда гӀемерал щал лъугьана. Цинги доб заманалда рукӀарал цӀалдохъаби гьале сон ана дир, доктор экономических наук дир рукӀарал цӀалдохъан. Цойги дова Москвалда вукӀарав доктор экономических наук вукӀана Шамил. Дав хвана дав цевегӀан, щивегӀан гьев. Гьанже дир рикӀкӀар, дун, вообще-то дун историк гуро, дун вуго математик. Математикалъул учитель, гьанже дайцигӀан данде ккун йикӀана дида. Дирго гьикӀараб цӀалдохъан отлично школаги лъугӀарав, отлично университетги лъугӀарав. Валлагьи, жийила аспирантураялда, математический факультеталъул аспирантураялда йигила гьанже. ЦӀализе лъугьун абун бицан дида элъ. Цинги гьедин абун, цеве, дол цеве лъугӀарал цӀалдохъабазул, гьай математический факультеталда лъугьарай, аспирантураялда лъугьараясни гьайего гьанже нахъа, гьанже нахъа щиб гьаварайха. Но доб заманалъ лъугӀара, гьале гъов щу, Конституционный судалъул начальник канцелярии вуго. Аб нужехъего аниса лъугӀарав вас вуго. Жакъасе лъималазе рес цӀикӀкӀун буго, цере рукӀар лъималаз. Щай, дур бикӀула, щай гъол цӀалулари? Гьагъазда кинагъаб дидаги щиб абуларо, гьагъазул цо букӀинесилъи цойдагӀанси перспектива гьечӀин гъалъулиланищ, цинги гъази цо лъикӀаб щиб щолеб бугиланищ, анисанго хаб хур бекьун, цинги гьаб хӀайванал хьихьун, гӀи хьихьун, цинги гьелъго, анлиго, батӀаго гъаб лъугӀун хадусалаги хӀалтӀи щолеб гьечӀила, гьел гьеб букӀун хезул. Школа цӀалани щибила, цинги гъаб специальность, цинги щвани щибила гъолда рекъон, цинги хӀалтӀи щолеб гьечӀила. Цинги цӀалун лъугӀун хадусала, цинги хӀалтӀи щваниги, ани росулъа нахъир ин бокьулеб гьечӀо, цо-цо гьединги кколев вуго. Дур пикруялда, цӀалиги гьечӀо, гӀи-боцӀи хьихьун ун цебе тӀолищи? ТӀолищха, тӀоларо. ЦӀали цебесеб жо щибниги гьечӀо, цинги бищунго кӀудияб кӀвар кьезе кколеб жо буго гьеле гьеб цӀали. Лъай гьечӀев чиясул гьаб заманалда щибниги пайда гьечӀо. БоцӀи хьихьизе кканиги лъай къваригӀинищ? БоцӀи хьихьизе кканиги лъайги къваригӀуна гъаб, лъай гьечӀес хьихьани, лъай бугесги хьихьани гъаб, лъай бугесда лъикӀ лъала гъаб, лъи гьабизе кколев гъалъул экономический рахъги кинабщинаб жоги. Лъималазе тарбия-лъай кьей ккола кӀудияб жавабчилъи рокъоб эбел-инсуцаги, лъимер ясли-рахъалде битӀаралдаса нахъе гьениб воспитателазги, школалда педагогазги кӀвар кьезе ккола лъималазе битӀараб тарбия кьеялде. Гьезде бараб буго гьезул ахирисеб къисмат. ТӀоцебесеб къоялдасанго лъимер ругьун гьабизе ккола сверухъ бугеб дуниял бихьизе, квешаб лъикӀаб батӀа бахъизе, аскӀор ругел рокьизе, гӀадамазда гурхӀулеллъун, адаб-хъатир бугеллъун рукӀине. Церехун рехсарал гӀадал лъимал куцазе кканани, хӀажалъула киналниги шартӀаздалъун хьезабураб мактаб, гьединго ясли-ах. Бугищ гьеб кинабго УхӀли росулъ? Буго. Араб гӀасруялъул 1927 абилеб, 30 абилеб соналъ гьабураб школаги ва цо хасав чиясул рокъоб рагьараб садикги. Гьеб дир пикруялда буго Лаваши районалъул администрациялъул ва росдал бегавуласул гӀайиб. 21 абилеб векалда 10-15 соналъ бан бахъунареб школаги ва 2000-гогӀан чи жаниб гӀумру гьабулеб росулъ частный гурони садикги гьечӀолъи, дие кигӀан бичӀчӀизе бокьаниги ботӀролъе унеб суал гуро. Жакъа 700-800-гогӀан цӀар кквей росулъ яслилъиялда дуца щиб абулеб? ГӀемерал не только ясли, ясли гурониги школа гьечӀищ. Школа, гьанже гьаб школа буго, гьаб нижер гьаб, гьанир сверун ругел ХӀавшадири, цинги Ахкендири, КъунцӀадири, ЧӀоладири, ГӀаймикдири. Гьаб киназего гьал сверухъ ругел росабазе 29-абилеб, 27-абилеб, 29-абилеб соназда байбихьарабха школа гьабизе. Цинги гъо байбихьараб гьаб, цин гъал рукӀине интернаталдасан, общежитиялъ гъазе цинги гьаб кӀудияб ункъ рукъги, цинги гъалда рекӀун цинги столоваяги, кухняги гьеб гьабиларищ? Цинги гьабураб мехалъ как раз гъоб цере рукӀарал Буйнакск районалда гьоркьор. Хадуб цинги административный реформа, 29-абилеб сонаца гьагъабги щиб абун, цӀияб район Левашинскийги рагьун, цинги ниж рехарал кир. Левашинский районалда гьоркьор ккарал цинги. Гъоб цинги стройкаги чӀезе тана, жибго нижер росда гьаб школаги, гьагъаб ункъавго помещение жанир рачана цинги тӀоцереси, рачун вуго тӀоцереси цӀалдохъабиги. Или гьедин абун гьагъаб хутӀун бугоха жеги гьагъадинго. Гьанже байбихьун буго гъова аскӀоб школа, гьанже 13 соналъ цебе байбихьана школа гьабизе. Цинги гьале хажиги школа лъугӀичӀо. Спортивный зал, гьагъал аскӀоб кӀудияб спортивный залги буго, школаги буго, гьанже гъаб сдавать гьабизе. Ккани гьанже гъоб жибго ва проектцин, уже совсем гьанжеси заманалда данде кколев гьечӀо гъаб проектги. Ва я актовый зал гуро, я цинги пищеблок гуро, я столовая гуро, я цинги гъол кабинетал, предметный кабинетал гуро гъура. Цинги гьелъ цинги гъоба аскӀоб базе кколеб буго нахъеги цойги корпус. Гьале нужее гьадинаб соналъила гъоркьисала, кьерисалаго абулеб букӀана 1 сентябралда занятие байбихьизе бугин абун. Гьале гъоркьисалаги ана, цинги кьерисалаги ана, цинги исанасебги инехъине буго. Исанаги гӀоро щиб боларо. Диги тӀох баничӀо гьатӀа буги? ТӀох буголе, тӀохги буго, кинаб жаниса хӀалтӀиги лъугӀун буго. ЛъугӀаниги щиб цинги гъаб гӀабаб корпусги гьечӀогун, эбели принимать гьабуларила цинги комиссиялъ. Цинги гъоба гъаб сверун буги территорияги щияз берцинабиз ккеларищ гъобгиха? Гъобги къачӀазе ккеларищ? Гъобаги цинги щибниги гьабураб жо гьечӀо жиги. Жибго гъаб. Жакъа дун гъове жанир лъугьун вукӀана, гъоба как раз гьале гьеб пожарный сигнализация лъолел цо лъабго вас вугоан гъове вачӀун, сон рачӀарал чагӀи жалилан абун гьеб хӀалтӀизабулел ругоан гъара. Ну, гъоб школалде кканиги, школалъе цее тарбия кьеги букӀин ккол гъоб садикалъул щиб розу? Садик гьеле, гьеб садикги цинги гьанив нижер гъоркьисала авария ккун щиб гьавуна. Росдал голова гьудул Лавашев щолевалда авария ккун хвана гьев. Гьев вукӀана цӀакъго гьелда тӀарилъун, цинги гьелъие почти 120 бакӀ гьедигӀанасеб щиб. Гьелъул уже проект гьелда кинабщинаб гӀарацги жоги букӀуневилан абун вукӀана. ГьечӀо халъул щибниги движениеги бихьулеб цинги гьечӀо гьечӀоха. ЦохӀо лъималазе тарбия-лъай кьунилъ тӀураларо. Светскияб лъай-тарбиялда цадахъго гӀадамал инсан куцазе ккола рухӀияб тарбия-лъай щвеялда тӀадги. Гьеб рахъалъги УхӀли росулъ гӀемерисел магӀарулалго гӀадин цӀар лъезе лъалареб унтуца унтун руго. ГӀиллаги кӀвахӀаллъи, хӀалихьалъи, къокъ гьабун абунани, малъарулел чагӀи цӀикӀкӀин, гьабулел чагӀи далъи. Жакъа исламияб дин рагьун биччан буго. Амма рукӀине кколеб къагӀидалъ исламалъул шурутӀалги цӀунун хьвада-чӀвадулел чагӀи гьечӀила гьезие гьула, роцое гьолел чагӀи гӀемер ругел кколев дидаго, дуда щил кколего див? Ну, значит, например, дун вукӀан Онсохулев хӀалтӀулев учительлъун. Гьанже гьадабалде учителяс как базе бегьуларин абун, дун нахъасан рахан рукъги цинги балаан дица, щун хӀалкъутӀун момент балаан как. Гьай, ватани нагагь учитель как балев чи ватаниха. Гьав чи хӀалтӀуас вахъин, вопрос лъолаан да дальнейший пребывание на работе абун лъолаан суал. Гьанчи гьадин эркенлъиги вуго, щиги вуго, букӀаниги цо рогьалихьи рачӀине жоги цо гӀадамазул цо щиб гьечӀо ханив? Щибниги хайчӀеб, цӀакъ хайчӀеб. Гьай, букӀин кколаан ханилъе. Цебе ислам цин гьечӀеб мехалъ мажгиталъул конец бихьулеб букӀунечӀоха рагӀа-ракьан къватӀиса мажгиталъул къватӀир рачӀунел халкъалъул. Гьанчи гьечӀоха рогьалихьалъи цо исламги бугеб мехалъ, цодаб гьарзаго биччабихъан тунги бугеб мехалъ, цодаб цӀакъ цо къанагӀат гурони хьвадулел чӀухъа. Дида лъаларо, нужер ани кин бугели, ну, гӀемериси росалъ руха, ислам нилъее кьун буго рагьун, амма щаялго гӀадамазда гьоркьор дагӀба-рагӀи, къацанди, гӀарцу гӀолон хъулухъ гьаби, цинги лъие вукӀананги гӀодой суждалда бетӀер къули, цӀогьорасул адаб-хъатир гьаби цӀикӀкӀун буго. Нужер росулъ кин бугеб? Гьеб бакӀасан щиб батӀалъи гьечӀо гӀадин буго гьеб бакӀасан. Гьедин буго гьабсагӀат. ГьебсагӀат гьанибги гьедин буго. ГьабсагӀат гьанибги гьедин буго. Гьел бугелъ бихьулеб гьечӀищ? Лъабго чи, ункъо чи. Лъабго чи, ункъо чи рогьалил какда вукӀине кканани, къаде какда вукӀине ккани, кӀиго-лъабго чи вукӀине ккани, гьаб кӀудияб мажгиталъул, гьаб кӀудияб росулъе. Гьеб тӀолаб кинха гьасул къимат гьеблъи. Доб мехалъ бахчун балеб букӀараб какил къимат буго гьабсагӀат рагьун ба ихтияр гьаб бал кьураб как тӀаса. Досул гьабулеб гьечӀо адаб-хӀурмат. Бегьуларин ахӀдилуги мехалъ, бегьизан букӀан даб. Гьанже бегьулин гьабиян амру ахӀдил мехалъ, доре доран цӀал руго. Дида кколеб буго гьаб халкъ дудаб гӀорцӀун бугилан. ГӀорцӀиялъ унти бугинаб кколеб буго. ГӀорцӀиялъ унти буго. ГӀорцӀиялъ. Жакъа киса вачӀарали лъаларев чиясда кив унелги лъалайил ола. Нужер пикруялда жакъа ругищ, цохӀо гьаниб гуригиха, нужеда бихьулеб асгӀеде, ритӀухълъигиха, нилъ унел лъалел чагӀиги гӀемер ругищ? Гьел лъалтӀаса лъалар гӀемер руго. ЛъалтӀаса лъалар гӀемер руго. АбутӀалиб, дуца щиб лъел? Дица щиб абилеб? Ас абун хадуб. Руго. ЦӀикӀкӀарал как балел гӀолохъабиги руго. Цебеялдаса цодаб. Цебеялдаса иман-ислам цӀикӀкӀараб буго, цодаб какилги, цинги гӀадлу-низамалъулги, бертазулги, цодаб гьагъаб рахъалъ гӀадлу буго, бачӀинеха, бачӀунги буго. Ну, цодаб дида бихьулеб цебеялдаса гьанчи берцинлъи буго гьаб исламалъул рахъалъха. Буго, буго. ЛъугӀараб лъимал, Дагестанский исламский университеталда. Цинги колледжал, исламский колледжал. Гьора лъугӀараб лъимал, щуган лъугӀараб. ЦӀалулел руго гьезан лъимал. Цере цо хвел букъизе цо чи вукӀунаан росулъ, цо-цо росабалъ ващего вукӀунароан. Ну, гьанчи руха, цӀаларал лъимал руго, рачӀун цӀалулел хьвадулел руго. Щибав чиясда гӀисиназда лъала Къуръан цӀализе. Цинги гьеб рахъалъ батӀаго гъоб цӀалулел рукӀиналъул щиха гъоб гӀамал, хасият. Ругилищ? Адаб-хъатир цӀикӀкӀарав кӀани жакъа ругел гьеб рахъалъ гъоб иман, ислам иччанги, гъоб щагъодин гъаб хӀалтӀизабулищ? ХӀарамаб щиб жо кунеб бугелъун буго. ХӀалалаб жо гьечӀун кунеб буго, хӀарам. Умумуца дагьаб гӀилму бугониги, бацӀцӀадаб гьадинаб гъингун дица бицунеб бугури. ГӀаябазда тӀикӀкӀун босун, сахӀги босун, вичун босун, дун эрпел вилълъун ун арагъаб вичи хисизе. Гьанчи гӀодон къорогӀун буго гьадинаб мацӀун дурги гьасулги жо кванан вукӀине. ГӀелмуялда гӀамал рекъонечӀо асарниги. ГӀелмуялда гӀамал рекъонечӀо асарниги. ГьечӀо гӀалимзабазул гӀелмуялда рекъараб гӀамал. Бугебани, мунищ дунищин абун щай абулареб? Мунищ дунищин щай абулареб? Дуе цӀар цӀакку щай абулареб? Дуе лъица толарго мас как вагьни вачӀине? Дуе лъица толарго муги гьанив вачӀине? Щай мун вачӀунарев? Щай дуе гӀоларго муги жо? Мун мусулманчи гурищ вугина, щай абуларев? Жив-жив гьасда гъасги щай абуларев? Гьасда гьасги щай абуларев? ТӀадинзе бокьун буго бетӀергьанас, кӀунту бетӀергьун, ракӀ кӀунту хӀалтӀизабулеб гьечӀо. РакӀ кӀунту хӀалтӀизабулеб гьечӀо. Цеве лъугьуни росдал дегӀен гьечӀо, гури? Гьеле, гьелеха. Щиб цӀахъарха щиб абули? ГьечӀо, гьечӀо, гьабулеб гьечӀо, магьаз гьечӀо гьабулеб. Гьадаб магьаз цӀухӀахъ балеб как буго гьансиб къимат гьабулеб гьечӀо, гьанчи рагьун кьур рагьи гьабину цин Аллагьас, лъикӀаб нилъер лъикӀ хъвалам, рагьун хӀукуматги бахъун ахи, нилъеца рагъун бахъун гьечӀо гьаб щибниги. Аллагьас хӀукму щиб биххи, коммунизмаги гьабуна, гьабинулего гӀибадат тӀамун руго, тӀамур хӀал гьабулеб гьечӀо. ГӀумруялъул гьоко гирула инсанасда я унеб нух, я росулел свираби, я цебе бугеб масъала гьикъичӀого. БачӀуна замана инсанасда ахир къадги жив унеб бакӀ цо параялъгӀаги бихьизабулеб. Гьеб мехалъ нилъ кватӀун ккола. КватӀичӀого рукӀине кканани, нилъее БетӀергьанас кьураб гӀакълу нилъеца хӀалтӀизабизе ккола. Гьеб хӀалтӀизабичӀони, нилъедаги хӀайваналдаги гьоркьоб батӀалъи щибха? Гьеб суалалда тӀад нуж ургъулел ругебгӀан заманалъ дие бокьун буго цогидал магӀарул росабалъ ругел гӀадамазулго гӀадин УхӀладерил рахӀат хвезарулел суалалги рагӀи, дида гуро, гьеб иш тӀаде кколел хӀаким Каримасда, хасго районалъул ва республикалъул бутӀрузда. Гьаб росдал магӀишаталъе, гьаб гьаниб гьечӀха нижер капуста гайзабулеб цинги, гьаб щиб гьабулеб, нахъе балеб капуста. Гьал хӀакимзабазда кӀола гьаб жоялъе, цинги щалги гӀадамалги балагьун, гьаб чагӀиги балагьун, гьаб нижер реализовать гьабизе. Совсем гьабизе. Например, дир васас 40 тоннагӀан капуста нахъе бана. Гьаниб махӀцун, авал махӀцун гьадин букӀана босуларго, кепкин рухӀалъи гьечӀо гьаве. Гьаб жоялъе щиб квербакъи гьечӀо хӀакимзабазул, буквально щибниги. Гьаб росдал магӀишат цӀа цебе тӀолеб, гӀи-боцӀи хьихьизе кутак рес буго гьаниб. Гьаб кӀвар кьолеб, картошка, капуста гӀезаризе, гьеб лъул ватӀан гӀадаб буго гьаб. Гьелъул къимат гьечӀо гьаб. Гьал хӀакимзабазги кӀвар кьолеб. Гьаб УхӀли росдал хӀакъалъулъ бахъараб передача бихьаразда ракӀалде ккезе бегьула, щиб кьучӀвей босундай гьав авторас жидер росдал передача бахъарабилан абун. Гьелъие гӀилла ккана, 40 соналъ цебе УхӀли росулъа гӀолилалгун дун 15 сон барав чи МахӀачхъала шагьаралда цӀализе ккей. КӀиабизе абуни, ухӀлал хундеридасан лъугьараб умматалъул чагӀи рукӀин. Ва лъабабилеб абуни, 40 сон гьоркьоб ун букӀаниги, дица гьеб росулъа Мирзал МухӀаммадилгун ва гьел гурел цогидазулгун гьоркьоблъи тун гьечӀолъи. Гьединго дир мурад буго Хунзахъ районалда яшав гьабун ругел гурелги, нилъер районалъул росабаздасан лъугьарал, батӀи-батӀиял районазда ругел ухӀладерилги, чунисизулги, митӀакъванисизулги, кутичисизулги ва гьел гурел цогидалги рикӀкӀен гӀемерал ирсилазул гӀумру-яшав бихьизабизе. Гьезул лъикӀал гӀадаталги, гӀадамаздехун бугеб бергьун кӀудияб рокьиги, хьвада-чӀвадиги данде ккун, Дагъистан тӀегьаялъе, тӀад магӀарулъи цӀвабзазде гӀагарлъиялъе хӀалтӀи гьаби. Нилъерго квеш бихьарабги тун, цогидазул лъикӀал рахъал росе, къокъ гьабун абуни, магӀарулазул гъункиги, цолъиги, вацлъиги щула гьаби. Ахиралдаги бокьун буго тӀад магӀарухъан нужее гьара-рахьи гьабилалде ва салам битӀилалде нужерго росдал вакилзабазе рагӀи кьезе. Дуй щиб гьаризе абизе вокьулев дурго росуцоязе, сунтӀи кӀвар кьел айзе вокьулев, гъозие насихӀат гьечи. Дуй рес щун буго бакӀалъула телевидениялда гьоркьоб ккун, дурго пожелание айзе, гьаризе абизе щиб вокьулев, гьебги вокьулев. Дие щиб бокьулеб, цинги цоцалъ вацлъи, гьудуллъи цӀунун, цинги цоцае кумек гьабун. Гьеле гьеб щиб в основном, цинги гьитӀинаца кӀудиязул къимат гьабун, кӀудияца гьитӀиназул тӀалаб гьабун. Гьеле гьеб жо, лъаялда хадур чӀун, цинги кӀванагӀан цинги лъай босе. Гьеле гьеб. Медициналъул рахъалъи, щвезегӀан рекъ муха, медициналъул рахъалъи. Гьезда тӀад кӀвар кьезе, гьелъул рахъ цебе кьезе ракьинани. Асан дица щивилан хабар, гьав гӀезан беццизе кколел рахъалги рухъан, гӀезан беццизе кколел рахъал. Ну, цо халкъалъул цо бечелъараб мехалъ цо дагьаб щиван хабар кколел ракӀ бацӀцӀалъиялда. Цинги аварагас абуна ишха, гьанже нилъер биялги гӀодор кьолел, гӀемераб къоги бихьулел гъазаватал, да, гьитӀинаб гъазаватилан абун аварагас, гьанже ракӀ къачӀаялда хӀалтӀизе кколел нилъерин абун. Дица гьарилан киназего цолъи, ракӀал цолъи, жахӀда-хӀусудги нахъе гьабун, цоцалъ ругел гӀунгутӀарабиги нахъе гьарун, цоцалъ гьудуллъи, гьалмагълъи, вацлъи, жамагӀаталда, жамагӀат цолъи, жамагӀаталде рачӀине, мажгиталде рачӀине. Гьезие Аллагьас тавфикъги кьеги, къуватги кьеги, гьунарги кьеги. Кьун буго тӀачала, кьун буго ихтияр Аллагьасул лъикӀлъиялдалъун, кьураб лъикӀлъи Аллагьас кьураб жо хӀалтӀизабизе тавфикъ кьеги, къуват кьеги кинабго жамагӀаталъе. Дица гьарила Дагъистаналъе гьаб нилъеда тӀаде бачӀараб гьаб квешаб унтиги, пардан Аллагьас тӀаса нахъе нилъедаса бачи, Дагъистаналда цолъун гьабщинаб мацӀалъул халкъ нилъер бугониги, цоцаздехун цодаб цӀикӀкӀараб вацлъи цоцаздехунги букӀи, цолъизеги цолъи, цоцазул ракӀбукъазеги гьабунгутӀи. Ну, кинабго бокьилаан цолъани нилъ. Цоцазул гӀиси-бикъинаб жоги борцинчӀого, цоцаз ракӀги квечӀого, цо берцинлъиялда рукӀине Аллагьас къуватги кьеги, гьаб нилъее тӀаде бачӀунги гьаб квешаб унтиги Аллагьас партӀа нилъее тӀасан нахъеги баче. Гьагъале дир мурад, унтаразеги сахлъи гьарулеб буго дица киналго нилъерго Дагъистаназе. Цо Дагъистан буха многонациональный, гьечӀищха? Буго. Цо даб цоцалъул гъунки гьечӀо нилъер халкъалъул. Гьелеб гъунки бокьинанди, тӀокӀаб щибха абилеб? ГӀаданлъи, цоцал уважение гьабизе. Къо ккарма цо ратизе. Жиб-жиб рес бугевщинав хан гӀадин жувала. Рес гьечӀеб мехги ракӀалде щвезе ккола, рес бугеб мехги ракӀалде щвезе ккола. Цо жив кин вукӀарав лъазе ккола щивав чиясда. Сон церекъад вакъус халкъ чи жакъа бечелъун данде кколаро гьединан. Нижер халкъалъе чӀухӀарав чи вокьизе вокьуларо, чӀухӀи терпеть гьабизе кколаро нижер. Гьалеха, ухӀлал, ахиралде щвана нужер росдал хӀакъалъулъ бицунеб передача. Гьеб гьабиялъул аслияб мурад букӀана нужер ругел гӀунгутӀаби, захӀмалъаби, къварилъаби тӀад ругел хӀакимзабазда рагӀун, нужее кумек-квербакъи щвей. Росдал тарихги, таварихги, гӀолеб гӀелалда лъай. Дуниялалъул киналго халкъаздаго гӀадин, ухӀладерицаги цӀакъго цебе заманалдасан байбихьун, рохелги къварилъиги, рокьиги рокьукълъиги, рекӀел бухӀиги, хӀасратал анищалги пасихӀаб каламалдалъун, камилал биценаздалъун гӀахьал гьаби. Гьаб хӀабургъараб нилъее 700 гӀасрабаца гъасда цӀа гӀадинан цӀунараб мацӀги, цӀарги, гӀадатги, гӀамалги цӀуни. Киналниги ухӀладерие ахиралдаги бокьун буго гьаризе хирлъи лъалареб гӀумруги, свак лъалареб хӀалтӀиги, дару-хӀажалъулареб сахлъиги ва гӀурхъи гьечӀеб талихӀги.